A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Qala Syibli lil Hasri, "In kana yakhturu bi qalbika minal jum'atil lati ta'tini fiha ilal jum'atil ukhra syai'un ghairullahi ta'ala, faharamun alaika an ta'tiyani. Wa hadza at-tajarrudu la yahsulu illa ma'a sidqil iradah wa istila'i hubbillahi ta'ala 'alal qalbi, hatta yakunu fi suratil asyiqil mustahtiril ladzi laisa lahu illa hammun wahidun." Berkatalah Asy-Syibli bagi Hasri, jika tergores di hati engkau daripada Jumat allati, daripada Jumat yang engkau datang akan aku padanya Jumat, hingga Jumat yang lain oleh sesuatu selain Allah Ta'ala, maka haram di atas engkau bahwa engkau datang akan aku. Jadi surah likot, ya, watée ureuëng ka lheueh geulatihan, hana lé kekal di dalam até geuhnyan hubungan-hubungan, ikatan-ikatan sifeuet até nyang membimbangkan, maka bak watée nyan geuyue mulazamah deungon wirid, deungon zikir. Geuyue mulazamah deungon zikir, geuyue peulazem até di ateueh jalan terus-menerus deungon berzikir. Zikir yaitu zikir nyang satu, bék le that macam zikir. Ya, zikir nyang satu nyan adalah merupakan inti daripada segala wirid, yaitu mulazamah até bagi ingat Allah Ta'ala. Até, mulazamah até, makna jih selalu até di dalam zikir Allah, ingat kepada Allah. Neukheun lé Asy-Syibli bagi Al-Hasri. Peue neupeugah lé Asy-Syibli, meunyoe dalam até gata na teugores selain daripada Allah Ta'ala, mulai daripada Jumat nyang tajak bak lôn hingga Jumat nyang laén, nyan gata hareuem tajak bak lôn. Neukheun lé Asy-Syibli bak Hasri. Ya. Jadi Hasri neujak bak Asy-Syibli uroe Jumat. Ya, neukheun treuk, meunyoe teugores lam até gata, meunyoe mantong teuseureh lam até gata selain daripada Allah Ta'ala, mulai Jumat nyang tajak bak lôn nyoe hingga Jumat nyang laén, nyan hareuem di ateueh gata jak bak lôn. Ya. Arti jih, ya, geupeugah ukuran siminggu. Ya, dalam siminggu nyan bék na teugores dalam até Hasri selain daripada Allah Ta'ala. Dalam até geuh nyan beu selalu Allah Ta'ala. Meunyoe mantong na teugores selain daripada Allah Ta'ala, bék jak bak lôn. Ya. Nyan berarti até ka kosong daripada hubungan-hubungan nyang laén atau pengaruh-pengaruh nyang laén. Ya, Hanya hati gobnyan yaitu ingat kepada Allah Taala. Wa hadzat tajarrudu la yahsulu illa ma'a sidqil iradah. Ini tajarrud menyendiri itu tidak hasil ia, kecuali beserta benar kemauan dan menguasai cinta Allah Taala di atas hati. Ya, tajarrud menghasilkan diri bunoe. Ya. Atau khulwah nyang ka leupah likot, nyan hana mungkin terjadi kecuali kemauan geutanyoe beubeutôi. Ya, iradah geutanyoe, heuet geutanyoe beubeutôi. Alheuh nyan beudikuasai oleh cinta kepada Allah Taala di ateueh até geutanyoe. Ya, heuet beubeutôi, alheuh nyan cinta kepada Allah Taala menguasai hati. Nyan baru hasil tajarrud. Ya, hasil, ya, mengasingkan diri atau menyendiri geutanyoe. Hatta yakuna fi suratil asyiq al-mustahtiril ladzi laisa lahu illa hammun wahidun. Sehingga ada ianya seseorang itu pada bentuk orang yang asyik. Ya. Al-mustahtir yang tidak adalah baginya kecuali cita-cita yang satu. Asyik yang membabi buta, hana laén cita-cita kecuali tok saboh. Ya. Jadi lam até gobnyan, ya, sangat kuat cinta terhadap Allah. Até ka dikuasai oleh cinta kepada Allah, sehingga keadaan gobnyan lagée ureuëng asyik. Ya, ureuëng asyik yang membandel ataupun yang, ya, membabi buta, sehingga hana pula laén bak gobnyan selain daripada cita-cita yang satu. Ya, hana laén dalam até gobnyan selain daripada Allah Taala. Fa idza kana kadzalik, maka ada ianya murid itu seperti demikian. Alzamahu syekhu zawiyah, niscaya neupeulazim akan dianya murid oleh syekh akan zawiyah. Zawiyah, nyoe makna droe zawiyah nyan sagoe. Dudoe lam bahasa Aceh geukheun deungon dayah. Ya, meunyoe bahasa Arab, zawiyah. Sudut. Ya, sagoe teumpat, sagoe balée, nyoe kheun zawiyah. Watée murid ka lagée nyan, nyan geupeulazim oleh syekh, ya, yaitu pada satu tempat untuk menyendiri di dalam tempat nyan, yanfaridu biha wa yuwakkilu bihi man yaqumu lahu biqadrin yasirin minal qutil halal. Dan menugaskan ianya syekh dengannya murid, atau mewakilkan dengannya murid akan orang yang mengurus ia baginya murid dengan kadar yang sedikit daripada makanan pokok yang halal. Ya, nyan watée ka lagée bunoe, ya, geupeulazim, ya, duek bak saboh teumpat, menyendiri, kemudian geutugaskan sidroe ureuëng untuk uroh murid. Ya, putra geuuroh kadar yang sedikit daripada makanan pokok yang halal untuk uroh makanan. Ya, makanan nyan bék le-le dan makanan nyan beumeusti makanan yang halal. Fa inna asla tariqiddin al-qutul halal. Karena sesungguhnya asal jalan agama itu adalah makanan pokok yang halal. Asai-asai agama, sumber agama adalah makanan pokok yang halal. Bék makanan yang hareuem. Wa inda dzalika yulaqqinuhu dzikran minal azkar. Dan ketika demikian, neupeurunoe ia syekh akan ia murid akan zikir daripada segala zikir-zikir. Ya, duek bak sagoe nyan, kemudian geupeurunoe zikir. Hatta yasyghala bihi lisanahu wa qalbahu, sehingga dipeusibuk, ya, sehingga dipeusibuk ianya murid dengannya zikir akan lidahnya dan hatinya. Fayajlisu, maka duduk ianya murid dan berkata ia seumpama Allah, Allah, atau subhanallah, subhanallah. Au ma yarahu syaikhu minal kalimat, atau barang yang melihat akannya barang oleh syekh daripada segala kalimat. Ya, jok tu zikir sehingga lé murid sibuk lidah, sibuk até jih dengan zikir. Ya. Jadi pertama, zikir dengan lidah. Ha, lheueh nyan, ya, peue kheun beukhusyuk dalam até. Zikir lidah diucapkan zikir, kemudian até beudiikuti. Sabe-sabe, sabe-sabe ju meunan, sehingga lidah dan até sibuk dengan zikir. Enteuk lagée contoh geujok zikir, Allah. Allah, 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 Allah. Ya, nyan sabe kheun ju lidah. Atau subhanallah, subhanallah, subhanallah. Barangkapeue jeuet. Ya. Ya, menurut putra maslahah kalimat zikir nyang geukalon, ya, oleh syekh. Fala yazalu yuwadhibu alaihi, maka senantiasa yang kontinu ianya murid di ateuehnya zikir. Nyang putra nyang geujok meuseu Allah, Allah geukheun, nyang ka keu nyan geukheun sabe-sabe. Ya, 24 jeuem, ya, seulama lam jaga nyan sabe-sabe. Allah, Allah. Ya, hana kheun-kheun peue laén. Saboh macam wirid. Hatta tasquta harkatul lisan, sehingga gugurlah gerakan lidah. Ya, keu dubna, dubna kheun sampai hana meugerak lé lidah. Ya. Wa takunul kalimatu ka'annaha jariyatun alal lisan. Dan adalah kalimat seolah-olahnya kalimat itu yang mengalir ia di atas lidah, min ghairi tahrikin, daripada tidak ada gerakan. Ya, até phon-phon payah kheun Allah, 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 Allah. Ya, até dudoe kheun sabe-sabe, sehingga kalimat Allah, Allah nyan mengalir di atas lidah, tetapi lidah hana lé bergerak. Arti jih watée lidah nyan hana lé bergerak, seolah-olah kalimat nyan mantong diucapkan oleh lidah. Nah. Nyoe phon gerak ju lidah. Allah, Allah, Allah. Nyoe até dudoe bék meugerak lidah kiban. Termasuk geupeugah geuyue lipat lidah, geuyue cok ujong lidah, geuyue peuduek bak gusi teuh. Nah. Kheun ju Allah, Allah. Ya, seolah-olah lidah mantong ikheun, ya, Allah, Allah. Tapi hana meugerak. Ya, até phon-phon meugerak, até dudoe, ya, tanpa gerakan. Summa la yazalu yuwadhibu alaihi. Ya. Kemudian senantiasa ia murid, yang kontinu ia murid di ateuehnya zikir, hatta yasqutal asru anil lisan, sehingga gugurlah pengaruh daripada lidah. Hana lé beukasan daripada lidah. Ya. Wa tabqa suratul lafzi fil qalbi, sehingga dan kekailah bentuk lafai di dalam até. Phon-phon diucap oleh lidah. Até dudoe lidah hana bergerak, seolah-olah lidah mengucapkan Allah, Allah. Até dudoe gadôh beukasan bak lidah. Kontinu ju sabe-sabe, hana piôh-piôh, hana piôh-piôh. Sampai, ya, gadôh beukasan bak lidah dan kekailah bentuk lafaz dalam até. Seolah-olah dalam até geutanyoe meutuléh lafai Allah. Nyan berarti ka deuh, ya, hana lé diucap oleh lidah, hana lé diucap oleh lidah, hana lé mengalir lafai Allah nyan di ateueh lidah tanpa gerakan, tetapi ka keunoe lam até, seolah-olah lam até teuna lafai Allah. Summa la yazalu kadzalik, kemudian senantiasa ia seperti demikian. Nyan lagée nyang ka peurasaan nyan, lidah hana lé meuucap lafai Allah kon lé ateueh lidah deh. Ya, ka keudeh lam até, nyan lagée nyan sabe-sabe ju. Ya, sabe-sabe, sabe-sabe, dubna sabe-sabe. hatta yumha anil qalbi, hatta yumha anil qalbi huruful lafzi wa suratuh. Sehingga dihapuskan daripada até akan huruf-huruf lafai dan bentuknya lafai. Até dudoe, até ka treb-treb meunan, nyan bentuk lafai nyan gadôh lé até teuh. Huruf-huruf lafai gadôh. Bunoe seolah-olah meutuléh Allah lé até teuh. Ya. Até takheun nyan atau até taingat, seolah-olah na lafai Allah meutuléh. Até dudoe lafai nyan gadôh. Ya. Wa tabqa haqiqatu ma'nahu lazimatun lil qalbi hadiratun ma'ahu ghalibatun alaihi. Sehingga kekallah hakikat maknanya lafai yang lazim ianya hakikat nyan bagi até, lagi yang hadir besertanya até. Ya. Lagi yang kuat di ateuehnya até. Até dudoe gadôh lafai nyan tinggailah hakikat makna jih. Nyan hakikat makna nyang tinggai lam até nyan, nyan hana tueng peugah nyan peurasaan. Ya. Nyan ban cara meuzikir. Qad faragha an kulli ma siwahu, ya, yang sungguh kosong ianya até daripada tiap-tiap barang selainnya Allah. Jadi, phon-phon ucapkan ngon lidah, Allah, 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 até dudoe hana kheun ngon lidah, tapi sang-sang lafai Allah nyan ijak di ateueh lidah, lidah hana lé geurak. Ya, dudoe-dudoe kon lé di dalam lidah, ka keunoe lam até, seolah-olah lam até na tulésan, dudoe tulésan nyan gadôh, lam até teuh tinggailah makna, hakikat makna. Nyan nyang mulazimah, peue kheun mulazamah teutap sabe bagi até dan selalu hadir lam até teuh, dan hakikat nyan até dudoe kuat di até-até teuh. Pakon? Karena até geutanyoe ka kosong daripada seulaén Allah Taala. Nyang meunan cara peukosong, ya, seulaén Allah dalam até teuh. Ya, nyan dubna treb. Ya, perpindahan-perpindahan nyan, nyan meunurot ureuëng. Dubna treb geuucapkan deungon lidah. Oleh nyan dari lidah keu hana geurak lidah, dubna treb. Nyan meunurot ureuëng. Oleh nyan dari seolah-olah mengalir di ateueh lidah tanpa gerakan, berpindah ke dalam até, nyan pun hana tatudub masa. Gadôh tulésan nyan tinggai hakikat makna daripada zikir, nyan pun hana masa nyang tertentu, menurut keadaan dan menurut ureuëng. Li'annal qalba idza syaghala bi syai'in khala an ghairih. Karena sesungguhnya até apabila sibuk ianya até dengan sesuatu, niscaya sunyi ianya até daripada lainnya sesuatu. Ai syai'in kana, apa saja sesuatu ada ia. Até geutanyoe meunyoe ka sibuk deungon sipeue-peue, nyan sunyi peue laén lam até teuh. Nah, até geutanyoe meunyoe ka sibuk deungon saboh-saboh buet atau saboh-saboh peukara, nyan pasti hana seulaén peukara nyan lam até teuh. Meunyoe lam até geutanyoe ka sibuk ngon Allah, nyan seulaén Allah hana lam até teuh. Meunan cit meunyoe sibuk até geutanyoe deungon seulaén Allah, nyan hana Allah lam até teuh. Até geutanyoe teungoh pike keu péng teuh. Nyan seulaén péng hana lam até. Até geutanyoe teungoh pike keu sakét, nyan seulaén sakét hana lam até teuh. Nya, nyang keu nyan tok. Ya, meunan cit nyoe, meunyoe até geutanyoe ka sibuk, ya, deungon Allah, nyan berarti seulaén Allah Taala hana lam até. Nyan sibuk deungon makna tanyoe. Ya. Ya, meunyoe mantong meubayang lafai, nyan mantong item. Ya. Lagée peue kheun lagée geutanyoe meuseu, tapeuhadir, ya, tulésan Allah atau lafai Allah lam até bunoe, taingat keu Allah. Ya. Laén mantong item cit. Ya. Ya, mantong deuh, teuh deuh tadeungoe ureuëng peugah haba. Ka nyan lom lam até teuh. Ya. Tapi meunyoe ka tinggai makna, hakikat makna daripada zikir, ya, nyan berarti hana lé peue laén. Tok, ya, Allah Taala. Fa idza sytaghala bi zikrillahi ta'ala wa huwal maqsudu, khala la mahalata an ghairih. Maka apabila berbimbang ianya dengan mengingat Allah Subhanahu wa Taala dan dianya ingat Allah itu yang dimaksudkan, niscaya sunyi ianya até tidak boleh tidak daripada lainnya Allah. Ya, maka meunyoe até geutanyoe ka diberbimbang dengan ingat Allah, ya, dan ingat Allah Taala nyan adalah yang maksud, nyan mesti selain daripada Allah Taala nyan hana dalam até. Wa inda dzalika yalzamuhu ay yuraqiba wasawisal qalbi wal khawatir allati tata'allaqa bid dunya wa ma yatazakkaru fihi mimma qad madha min ahwalihi wa ahwali ghairih. Dan ketika demikian, yulzimuhu ay yuraqiba, neupeulazim ianya syekh akan nyang murid, akan bahwa mengintip ianya murid akan goresan-goresan hati yang berkaitan ia dengan dunia, dan barang yang yutazakkaru fihi, barang yang disebutkan akan barang padanya, daripada barang yang sungguh lalu daripada keadaannya murid dan keadaan lainnya murid. Wa ma yatazakkaru fihi, dan barang yang geutuntut peuingat ia padanya daripada barang yang sungguh berlalu, yaitu daripada keadaannya murid dan keadaan lainnya. Ya. Jadi, watée ka item tinggai makna zikir lam até, nyan lé syekh bunoe, ya, teutap geupeulazem bak murid nyan untuk mengintip, geuyue lom, geuyue jaga-jaga wéh-wéh até. Ya, goresan-goresan nyang hana gét atau goresan-goresan até yang berkaitan dengan dunia. Ya. Sabab meunyoe teujadi lom wéh-wéh nyan, eunteuk putôh atra nyang kana jih. Ya, maka teutap, ya, peue kheun geubeu muraqabah. Fa innahu mahma sytaghala bi syai'in minhu walau fi lahdatin khala qalbuhu aniz zikri fi tilkal lahdah. Karena sesungguhnya murid kapan-kapan berbimbang ianya murid dengan sesuatu daripadanya, ya, peue kheun daripadanya yang berkaitan dengan dunia, walau pada satu lahdah, niscaya sunyilah aténya daripada zikir pada demikian lahdah. Karena seukejap mata mantong até geutanyoe sibuk deungon peue laén, nyan dalam masa seukejap mata nyan sunyi daripada Allah. Sabab lagée peugah bunoe watée, "Idza syaghala bi syai'in khala an ghairih." Apabila até nyan ka sibuk deungon sesuatu, nyan pasti sunyi daripada sesuatu nyang laén. Siat mantong, ya, lahdah nyan satu masa yang sangat singkat. Trok lam até geutanyoe selain daripada Allah, ya, atau yang berkaitan dengan dunia, nyan dalam masa nyan berarti gadôh, ha, gadôh Allah lam até teuh. Nyang keujeuet, meunteue até taseumayang nyan gadôh-gadôh. Meunteue taseumayang geutanyoe tapeuhadir até kepada Allah Taala, taingat Allah lam até teuh. Handor. Geudam itamong peue laén. Gadôh jih. Ya, payah tapeuriksa bak that. Ka teujamok, ka teuingat keu jamok. Ha, ka jamok lam até teuh. Ha, peuhisa lom, peuhadir lom keulai. Ha, jadi siat mantong itamong peue laén lam até teuh, lam siat nyan tidak ada Allah dalam até teuh. Karena até han jeuet diingat kepada le-le macam. Wa kana aidan nuqsanan, dan ada ianya pula itu yang kurang. Ya. Falyajtahid fi daf'i dzalika, maka hendak bersungguh-sungguh ianya murid pada menolak demikian goresan-goresan até. Jadi sunyi, ya, daripada ingat kepada Allah, watée kana peue laén lam até teuh, ya, dan nyan adalah satu kekurangan. Maka peureulée bersungguh-sungguh untuk menolak wéh-weueh até atau goresan-goresan até yang berkaitan dengan dunia. Ya. Beubék, ya, ireumpok duek lam até teuh. Wa mahma dafa'al wasawisa kullaha waraddan nafsa ila hadzihil kalimat, ja'athul wasawisu min hadzihil kalimat. Wa annaha ma hiya wa ma ma'na qaulina Allah. Wa li ayyi ma'nan kana ilahan wa kana ma'budan, wa ya'tarihi inda dzalika khawatir tuftahu alaihi babul fikri. Dan kapan-kapan menolak yang seseorang akan was-was seluruhnya, waraddan nafsa, dan mengembalikan ia akan nafsu kepada ini kalimat, ja'athul wasawis. Niscaya datang akan dianya seseorang oleh was-was daripada ini kalimat. Nah, jadi watée ka ék tatulak wéh-weueh. Goresan makna wéh-weueh, goresan yang brok atau goresan-goresan yang berkaitan dengan dunia. Ka ék tatulak nyan hana lé duek lam até teuh, hana itamong lam até teuh. Óh lheueh nyan takeumbalikan nafsu diri geutanyoe nyan keupada kalimat Allah atau kalimat zikir, nyan bak watée nyan datanglah was-was daripada kalimat zikir nyan. Wa annaha ma hiya wa ma ma'na qaulina Allah. Nyang ka itanyong peue kheun lé até teuh. Peue hakikat daripada kalimat nyan. Maknanya meunyoe geutanyoe nyang taucapkan nyan Allah nyan, peue makna kheun geutanyoe nyan Allah. Óh lheueh nyan, ya, pertanyaan-pertanyaan nyan, ya, selalu, ya, datang. Wa li ayyi ma'nan kana ilahan, dan karena apa saja makna ada ianya Allah itu Tuhan, wa kana ma'budan, dan ada ia itu yang disembahkan. Nyan wéh-weueh nyan, ya, peue kheun, boleh jadi datangnya daripada syaitan. Ya. Kan boleh jadi yang namanya was-was nyan atra daripada syaitan, boleh jadi jeuet keu sabab kufur atau jeuet keu sabab bid'ah. Ha, maka até trok bak tingkat nyang lagée nyan, nyan inan peureulée, ya, kepada syekh untuk menyampaikan, ya, perasaan wéh-weueh nyan, goresan-goresan até nyan kepada syekh. Ya, bék salah ndreuk, ya, ipike beutôi padahai nyang keubée buet ka kufur. Pike beutôi padahai nyang keubée buet ka tamong di dalam, ya, bid'ah. Nyan meuseu geutanyoe taneuk ci, kan? Ya, taci-ci walaupun hana tasulok keubée buet. Ya. Taci meuzikir kan nyan jeuet. Nyang tu'en, baca aju zikir Allah, lafai Allah. Tipu ju mantong. Ya. Lé nyan tates-tes di tanyoe, sabab tanyoe watée tu'en kan, hana peue tapreh trok keudroe. Ya, nyan tates nanti. Ya. Bèk tagrak lidah. Ta-eu na ikheun tanyan lé lidah tu macam. Nah. Kemudian, tireudon teuk tangieng até. Tangieng até, lafai Allah nyan. Nyan meunyo tingkat akhé duek nan mantong. Ya. Nyan ka alhamdulillah that. Insya Allah, nyan teungoh, peue kheun teungoh tapeubuet peue laén, akhé ingieng nyan lé até teuh, lafai Allah. Nyan pih jeuet tates. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.